Oke. Dede nak joget. Om Tololet ya, Om Tololetnya gimana? Pinter. Om Tololetnya gimana? Om Tololet A-nya. Oke, Om Tololet A. Om Tololet. Pinter mana anak Umi. Om. Dedenya Om Tololet Om. Gitu aja dedenya panggil Om Tololetnya aja. Aja dedenya panggil Om Tololetnya. Jogetnya gimana Om Tololetnya? Tangannya jangan digigit atau nggak boleh. Sok jogetnya yang benar. Dijoyok di tangannya Ji, baca di. Di tangannya baca. Tololet. Om Tololet Om. Tuh Om Tololetnya lagi bunyi. Om Tololet ya. Om Tololet Om. Siapa? Ababan dipukul sama Dede. Yang nakal siapa yang nakal? Ada Ababan ada Ababan ada. Tuh, Om Tololet tuh. Lagi Om Tololet lagi Dede nak. Kenapa? Ababan. Ulang Gus. Dede takut Ababan. Udah. Ya. Udah gitu. Gatal dedenya gatal kupingnya ya. Duh, kotak. Tuh, Om Tololet lagi Om Tololet dedenya aja. Udah jangan dikodek gimana dedenya nggak boleh. Ya, nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh. Mau dimakan sama Dede. Aja dedenya. Om Tololet tuh, Om Tololet dedenya Om Tololet. Ya Om Tololet. Dede. Orang udah enggak Dede mau ngangang, mau pulang. Iya, Dede mau pulang. Salim meureun kami. Salim dulu atuh sayang. Guys, kalau enggak salim mah enggak dikasih. Nih ayah nih Dede enggak salim ya. Nih ayah nih Dede enggak salim. Itu Om Tololetnya, itu Om Tololetnya. Tuh Om Tololetnya. Agak dedenya Om Tololet itu Nenun. Dede. Nenun. Dede nama siapa Dede? Tuh Nenun sama Dede. Dede Nenun enggak? Dede mau buang. Tuh Nenun. Nah. Dede Nenun. Ya Dede Nenun ya. Ya Dede Nenun. Jangan ngorakin bae kuping. Dede. Dedenya mau kemana? Aja. Dek. Aja. Aja. Sini dedenya dedenya sini. Siapa? Ya? Aja. Ciluk. Dede Ciluk. Hai Nai. Ciluk. Oh ame belalang buku.